selamat hari Minggu dan selamat beribadah. Bagaimana kabarnya? Saya berharap saudara semuanya dalam kondisi yang baik-baik. Pemerintah telah melonggarkan masa PSBB dan perlahan-lahan kita semua mulai memasuki kehidupan new normal. Gereja terus mengingatkan saudara semua untuk tetap waspada dan berhati-hati. Tetaplah mengikuti himbauan pemerintah untuk menjaga kesehatan, berolahraga, pakai masker, physical distancing, sebisa mungkin untuk stay at home dan menghindari kerumunan banyak orang dan sebagainya. Kita berharap dengan berdoa dan berusaha, semoga pandemi ini, virus corona ini bisa segera berakhir. Kita patut bersyukur di tengah-tengah pandemi wabah virus corona, kita masih bisa beribadah bersama meskipun dalam bentuk online. Puji Tuhan. Ada dua hal yang ingin saya sampaikan sebelum kita memulai ibadah online. Yang pertama, pada hari ini, kebaktian Minggu Klasis Priangan secara online akan diselenggarakan oleh BPMK Priangan dibantu oleh GKI Kanaan. Pelayanan firman Tuhan dibawakan oleh Pendeta Suryawan Edi selaku Ketua BPMK Priangan dengan tema Akhir yang Berhasil Diperkenankan Allah dari Ulangan 34 ayat 1 sampai 12. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kebaktian Minggu kita hari ini. Hal yang kedua, saya mau sampaikan adalah pesan gembala yang menjadi ayat hafalan kita. Sebelumnya, saya mengundang kita semua untuk bangkit berdiri. Mari kita ucapkan bersama-sama ayat hafalan kita minggu lalu yang diambil dari Matius 28 ayat 19 sampai 20. Mari kita hafalkan bersama-sama. Karena itu, pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai pada akhir zaman. Nah, mari kita membacakan bersama juga ayat hafalan untuk minggu ini dari Ulangan 31 ayat yang ke-8. 1, 2, 3. Sebab Tuhan, Dia sendiri akan berjalan di depanmu. Dia sendiri akan menyertai engkau. Dia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Janganlah takut dan janganlah patah hati. Mari kita renungkan nas Alkitab ini dengan menghafalkan sepanjang minggu ini. Jemaat, saya kembali persilakan untuk duduk. Jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita berdoa menyiapkan hati dan pikiran kita dengan bersaat teduh sebelum memulai ibadah. Mari kita bacakan bersama dari Mazmur 100 ayat 2 sampai yang ketiga. Beribadalah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah ke hadapannya dengan sorak-sorai. Ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah. Dialah yang menjadikan kita dan punya dialah kita, umatnya dan kawanan domba gembalanya. Mari kita berdoa bagi kesiapan hati kita dan ketenangan pikiran kita di dalam mengikuti ibadah. Kita mau berkata kepada Tuhan, kuduskan kami Tuhan, siapkan kami Tuhan untuk bertemu dengan Engkau dalam ibadah ini.
juga berdoa bagi setiap jemaat Tuhan yang mengikuti ibadah online hari ini. Biarlah mereka semua yang ikut dapat berjumpa dengan Tuhan di dalam ibadah. Mazmur 100 ayat 2 sampai ketiga. Beribadalah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah ke hadapannya dengan sorak-sorai. Ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah. Dialah yang menjadikan kita dan punyalah Dia, umat-Nya dan kawanan domba gembalanya. Tuhan Yesus, kami akan memulai ibadah pada hari ini. Tuhan Yesus yang memberkati ibadah kami hari ini. Amin. Jemaat GK Kanaan yang dikasihi Tuhan, selamat beribadah. Tuhan Yesus memberkati. Tisun姐妹们 平安，无论你们在哪里，愿上帝的平安归于你们。既然还在新冠病毒疫情期间，所以今天6月14号，我们仍然以网络的方式崇拜，请大家站立，我们一起赞美主唱清晨歌Kidung pagi.的帮助是在乎依靠造天地之耶和华的名，他所诚实直到万代，愿恩惠平安从父上帝并主耶稣基督与你们同在。
家做。我们今天讲到的主题是神所喜悦的完美结束，马太福音11:28-29，凡劳苦担重担的人可以到我这里来，我就使你们得安息。我心里柔和谦卑，你们当负我的轭，学我的样式，这样你们心里就必得享安息。弟兄姐妹们，我们都是软弱的人，很容易陷入罪中。借此机会，我们一起来到上帝跟前，承认自己的在思想、行为的一切过分。主啊，这是你儿女的认罪祷告，在你的恩典中帮助我们一天比一天更合心思。我们今天恩典的信息是从诗篇第一篇第一到第三节，不从恶人的计谋，不占罪人的道路，不做亵慢人的作为，唯喜爱耶和华的律法，昼夜思想，这人便为有福。他要像一棵树栽在溪水旁，按时后结果子，叶子也不枯干，凡他所做的进度顺利。弟兄姐妹，我们要听上帝的话，我们来唱一首诗歌，向上帝表达我们的决心。主，我愿做你信徒。Kung mau jadi murid Yesus。Mari kita berdoa sebelum kita mendengar dan merenungkan firman Allah.
众弟兄姐妹们，我们大家还没听到之前，我们大家低头进入祷告。Tuhan, inilah kami yang ingin menjadi murid-murid-Mu. 天父上帝，我们在这里，我们渴慕成为你的门徒。Kami sungguh-sungguh rindu untuk mendengarkan suara-Mu dan menerima pembaharuan dari Tuhan. 我们渴慕听到神的声音，也希望求神更新我们的生命。Maka kami sangat bersyukur untuk kesempatan ibadah ini dan kami merendahkan diri di hadirat-Mu.能够有机会在这个时刻向神敬拜是何等大的恩典福气。Ya mohon roh Tuhan sendiri yang memenuhi kami, menolong kami untuk berjumpa dengan firman-Mu dan Kristus yang diberitakan di dalamnya. 祈求圣灵充满我们的心，好叫我们能够遇到神，我们可以看到我们正在传扬的主耶稣基督。Tuhan berkatilah kedua hamba-Mu yang lemah dan berkatilah setiap kami yang mendengarkan dimanapun kami berada. 求神赐福你两位的仆人，也纪念每一个地方的神的子民。Tuhan dengarkan doa kami di dalam nama Kristus Yesus kami memohonnya. 求神聆听我们的祷告，因为我们祷告是奉靠主耶稣基督的圣名。Amen. Amen.Kita bersama akan membaca firman Tuhan. Di dalam Ulangan pasal 34. 生命记第34章. Kita melihat ayat 4 sampai ayat yang ke-7. 我们要看呢是从第四节到第七节. Kitab Ulangan pasal 34 ayat 4 sampai 7. 生命记34章第四到第七节. Dan berfirmanlah Tuhan kepadanya, kepada Musa.Inilah negeri yang kujanjikan dengan sumpah kepada Abraham, Ishak, dan Yakub. Demikian, kepada keturunanmu lah akan kuberikan negeri itu. Aku mengizinkan engkau melihatnya dengan matamu sendiri, tapi engkau tidak akan menyeberang ke sana. Yahweh di dia berkata, 这就是我向亚伯拉罕、以撒、雅各起誓应许之地，说我必将这地赐给你的后裔。现在我使你眼睛看见了，你却不得过到那里去。Lalu matilah Musa, hamba Tuhan itu di sana, di tanah Moab, sesuai dengan firman Tuhan. 于是耶和华的仆人摩西死在摩押地，正如耶和华所说的。Dan dikuburkannya lah dia di situ, di suatu lembah tanah Moab, di bentangan Bet Peor, dan tidak ada orang yang tahu kuburnya sampai hari ini. Yahweh 将他埋葬在摩押地，伯比尔对面的谷中，只是到今日没有人知道他的坟墓。Musa berumur 120 tahun ketika ia mati, matanya masih, matanya belum kabur dan kekuatannya belum hilang.摩西死的时候年120岁，眼目没有昏花，精神没有衰败。Bagian yang berikutnya kita melihat 2 Timotius pasal 4 ayat 7. 接下去我们再看另外一处经文，是在提摩太后书第四章第七节。 2 Timotius pasal 4 ayat 7, Rasul Paulus mengatakan demikian. 使徒保罗在提摩太后书第四章第七节这么说。Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Nah, 美好的仗我已经打过了，当跑的路我已经跑尽了，所信的道我已经守住了。Demikianlah firman Allah, berbahagialah diberkati setiap kita yang tidak hanya mendengar tapi melakukan dalam kehidupan kita sehari-hari. Haleluya.凡聆听神话语的人，并且在日常生活上实践的人，是有福气的。哈利路亚！哈利路亚！哈利路亚！哈利路亚！ Jemaat yang dikasihi oleh Kristus, dimanapun juga kita berada, salam sejahtera, shalom.祝你亲爱的弟兄姐妹们，无论你们在什么地方，我们都向你问候平安。Penduduk dunia tak akan pernah melupakan suatu kejadian fenomenal yang terjadi pada tahun 1992 di Barcelona. 世界上的人不会忘记，在1992年曾经在巴塞罗那的夏季奥运会里面所发生的一个很惊人的事件。Dalam Olimpiade musim panas itu, Derek Redmond
menciptakan sebuah sejarah dan kisah yang membuat para penduduk dunia ini terharu dan mencucurkan air mata. Ah, 在那个奥运会里面呢，有一个短跑者， 就是 Derek Redmond， 他真的是创造了一个令世人感到非常感动、流下热泪的一个事迹。 Sebagai seorang atlet pelari yang terluka kakinya, dia cukup ada alasan untuk berhenti dan meninggalkan pertandingan. 当时他已经受伤了，一个受伤的运动员，他本来有足够的理由停下来，不继续赛跑。 Namun dia tetap berlari, walaupun tidak menang, tapi dia sampai di garis finish dan di situ dia mengukir sejarah. 啊，即使他不会赢。 他肯定是输的，但是呢，他仍旧的坚持继续跑步，一直到终点。 Namanya diingat oleh dunia. 他的名字永远被别人纪念。 Mungkin dunia malah lupa siapa juara satu dalam pertandingan hari itu. 说不定在那一次的比赛中，谁拿了冠军，没有人记得。 Ketika tim medis datang menghampiri Derek dan berkata, "Mari kita bantu untuk keluar dari tempat ini." 当医疗小组来到他的旁边的时候，对 Derek 说："来，我们帮助你离开这个地方。" Dia menjawab, "Aku tidak akan naik tandu itu. Apapun yang terjadi, aku harus menyelesaikan pertandingan ini." 他说："我不会上那个担架，无论发生什么事情，我都必须要跑到终点线。" Dengan penuh kesulitan dan kesakitan, dia terus berjalan dan kira-kira 120 meter lagi sampai di garis finish. 所以呢，他非常困难和痛苦的继续前进，一直到将近 120米的时候。 Ayahnya yang mendampingi dia untuk berjalan itu berkata, 陪伴他的父亲对他说， "Nak, sebaiknya kamu berhenti. Sudah tidak mungkin lagi kamu akan menang." 儿子， 你最好停止吧， 你不可能赢的。 Tetapi sang Derek mengatakan, menjawab demikian. 可是 Derek 却回答说， "Tidak, aku harus berlari sampai garis finish." 他说不， 我必须跑到那个终点线。 Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, Bapak Ibu Saudara sekalian, 所以各位主内， 亲爱的弟兄姐妹们， Musa adalah seorang yang berpikir dan mempunyai hati seperti itu. Walaupun Musa punya banyak kelemahan seperti manusia yang lainnya. Namun Musa berpikir, berkata, dan bertindak, "Aku harus berlari sampai garis finish." 但是摩西是一个说到做到言行一致的人，他说，我必须走到那个终点线。 Dia tahu hidupnya untuk menyelesaikan misi yang dipercayakan Allah kepadanya. 他知道他的生命是为了要完成神委托他、托付他做的一个使命。 Jemaat Tuhan, Musa tahu kelemahan-kelemahan dan kesalahan yang dia lakukan sudah membuat dia itu menerima disiplin dari Tuhan. Musa 清楚知道他自己的弱点，他的缺点，他的失败和错误，以至于他得到神的管教。 Musa tahu emosinya itu membuat Tuhan mengatakan, "Engkau tidak menghormati kekudusan Allah." Musa 知道当他的情绪被激动的时候，他已经犯了冒犯了神的圣洁。 Allah mengatakan, "Engkau tidak akan masuk tanah perjanjian itu, tanah Kanaan." 所以神在怒中对他说，你永远不能够进到迦南美地。 Tapi Musa tidak pernah patah semangat, apapun juga yang dia lakukan tidak membuat dia lemah dan hilang fokus, dia tidak pernah menyerah. 即使这样，但是摩西仍旧不灰心，他也不软弱，他也不放弃，他继续的还是努力。 Alkitab tidak pernah mencatat bagaimana dia itu menjadi kecewa. 圣经里没有记载摩西失望。 Nah, tidak ada catatan mengatakan dia merasa hidupnya sia-sia, merasa jadi korban, lalu dia berupaya membalas. 也没有说摩西感到自己是一个受害者，他没有绝望，他也没有抱怨或者是要报复。 Dia tidak mengatakan, dia tidak berkomplain mengatakan, "Ini semua gara-gara umat Israel. Kalau tidak mereka bikin saya emosi, saya pasti berhasil."
他也没有找借口，他也不会说，就是因为那些王梗的以色列民激动了我，使到我发动了群起，以至于我犯了错误。 Dia juga tidak menghibur dirinya sendiri dan berneko kepada Tuhan. 他也没有维护自己，也没有想到要以神辩护。 Mengatakan saya kan sudah cukup bekerja 40 tahun begitu lama apa enggak cukup? 他没有说神啊，我已经那么辛苦的努力了40年啊，没有功劳也有苦劳。 Memimpin umat yang tegar tengkuk dan keras hati setiap hari saya sport jantung loh. 带领这一班那么顽梗的以色列民，我每一天这个心脏都病都要发作。 Yang lain saya taat, saya mengerjakan apapun mujizat bisa hadir, laut merah pun terbelah. 在那么多的事情上，我那么的努力，甚至于会行神迹，红海被分开。 Boleh enggak Tuhan dikasih sedikit keringanan masuk Kanaan? 好不好，神，你通融我，让我可以进到迦南地。 Saudara, semua itu tidak ada di dalam catatan kitab suci kita. 圣经里面没有记载摩西为自己辩护。 Dan dari situ semuanya itu kita melihat sosok Musa adalah sosok yang luar biasa. 所以呢，从这里我们可以看到摩西是一个非常伟大的人。 Dia seorang sosok yang inspiratif menjadi berkat dan layak untuk diteladani. 他非常给人家启发性，也真的是配得我们来模仿他。 Nah, oleh karena itu hari ini dalam segala keadaan dan masalah pergumulan hidup kita. 所以今天在我们生活上遇到许多的艰难和挣扎的时候， saat kita ditantang oleh lingkungan dan pergumulan yang begitu berat, bagaimana respon kita? 当四周围挑战我们，我们用怎么样的态度来回应呢？ Melalui Musa mengingatkan kita apa arti keberhasilan hidup yang sejati. 从摩西身上我们学习到一个真正的生命的意义。 Sehingga betapa sayangnya kalau hidup yang cuma satu kali itu dijalani dengan respon yang salah, lalu kita menjadi sia-sia. 所以呢，我们可以想到。 人一生只有一次，若是我们没有一个正确的反应，那我们活着真的是虚度光阴，徒然。 Saudara, memang kehidupan kita ini penuh dengan kesulitan dan banyak hal yang tidak menyenangkan. 是的，生活上很艰难，也有很多不愉快的事情。 Masyarakat kita mengatakan kehidupan itu adalah perjalanan dari lahir, tua, sakit, lalu mati. 世界上的人说，人生的路途只不过是 生下来，变成年纪老迈，然后生病，然后就死了。 Kita tidak lebih dari seorang yang menjalani proses kehidupan, 生老病死。 所以呢，我们的生活只不过是这个生老病死。 Dan dari empat keadaan itu, Bapak Ibu perhatikan, hanya satu saja dari empat yang relatif menyenangkan. 然后在这四件的情况中呢，只有一件可以说相对是给我们带来愉快的。 Jadi satu yang relatif menyenangkan banding tiga yang lainnya yang tidak menyenangkan. 所以呢，我们可以看到呢，一个是吉利的，然后三个是凶险的。 Kita hanya bisa mengatakan saat lahir dan urusan kelahiran mengatakan selamat ya, kongsi kongsi. 我们想，唯有当一个人出事的时候，别人就很愉快的、很高兴的来祝贺，恭喜恭喜。 Kita tidak mungkin mengatakan dalam tiga keadaan yang lain kepada orang yang tua mengatakan selamat jadi tua ya. 啊，因为其他的三个状况，我们不可能这样的道贺跟别人说啊，祝你年老。 Nah, kita juga tidak bisa mengatakan selamat ya kamu sakit. 或者说啊，你生病了，祝你。 Lebih-lebih kita tidak mungkin mengatakan selamat, akhirnya mati juga kamu. 更何况的没有说到啊，后来你也死了。 Nah, saudara sekalian, hidup ini terlalu banyak pesimisnya dan faktor menggoda kita untuk jatuh. 这个生活上有许多很负面的事情，很悲哀的事情，还有很多的诱惑使到我们会跌倒。 Jadi bagaimana saudara dan saya melalui kehidupan ini dengan berarti? 所以我们怎样来过一个有意义的人生？ Jangan sampai hidup yang sekali itu kita jalani dengan salah pilih lalu berakhir dengan tidak baik. 千万不要在这个只有一次的生命里，我们做出了错误的选择，然后到了一个不好的结局。 Musa sudah mengalami semuanya itu, Bapak Ibu.
Dia bahkan sudah menghitungnya dengan jelas sebelumnya. Di dalam Mazmur 92:12 dia mengatakan, ajarlah aku menghitung hari-hari demikian. Dia bukan orang yang hanya pandai menghitung duit, saudara. Dan dia juga bukan orang yang senang menghitung kesalahan orang lain lalu memamerkan jasanya. Tapi Musa menghitung hari-harinya, kehidupannya, dan makna hidup yang cuma satu kali itu saja. Firman Tuhan mengatakan lalu matilah Musa. Matilah Musa, hamba Tuhan itu di sana di tanah Moab sesuai dengan firman Tuhan. 所以按照圣经说，神耶和华的仆人摩西就死在摩亚地。 Saudara, kesaksian Alkitab begitu indah untuk seorang yang bernama Musa ini, yang seumur hidupnya sampai akhir hidupnya mengabdikan diri kepada Allah. Di mata manusia dan dunia ini, Musa mungkin dinilai gagal. Orang yang kasihan sampai akhir hidupnya tidak mencapai apa yang dia lakukan, perjuangkan 40 tahun lamanya. Yang diterima hanya keletihan, kelelahan, dikritik, dilawan, dikhianati, babak belur, terluka. 摩西所领受到的都是别人对他的责备、批评、误解，还有他受到各种各样的伤害。 Tapi Kanaannya enggak, saudara. Kanaannya enggak didapat. 他却得不到那个迦南美地。 Namun saudara sekalian, di mata Allah yang paling mengenal abdinya ini justru memandang berbeda. 可是在神的眼中，他对他这个仆人有一个不一样的眼光。 Dunia boleh katakan Musa gagal, Musa kasihan, tetapi Allah mengatakan berbeda dari itu. 世人可以说摩西失败，非常的可怜，可是神对他有不同的评价。 Di dalam ayat yang ke-6 dikatakan dikuburkannyalah dia, ya, dan dikuburkannyalah dia, Musa itu, di suatu lembah di tanah Moab. Dan tidak ada orang yang tahu kuburnya sampai hari ini. 第六节说到，耶和华将他埋葬在摩亚地，伯比尔对面的谷中，直至到今日，没有人知道他的坟墓。 Alkitab hanya mencatat satu kali peristiwa yang semacam ini. 圣经里面只有单只记载过这样的事件，只有一次。 Allah menguburkan seorang manusia, jasad seorang manusia. 就是耶和华给一个人的尸体做一个葬礼。 Saudara, saat kita hadir di rumah duka dan untuk menyampaikan bela sungkawa atau menghibur keluarga yang berduka itu. 当我们来到一个丧事礼拜，然后我们向家人表示我们的哀悼。 Kita biasa melihat karangan bunga yang begitu banyak terpasang di rumah duka itu. 我们经常会看在那个地方，有很多的花牌，很多的花签。 Dari jumlah karangan bunga yang terpapang di sana itu kira-kira bisa memberitahukan kepada kita betapa orang ini bagaimana waktu hidupnya dan pengaruhnya. 然后呢，从这些花牌，还有别人所写的悼念他的词句，我们能够评价一个人的生活有多大的成功。 Ada yang karangan bunganya tidak banyak, sedikit saja. 有的人只有得到很少数的一些花瓣。 Tapi ada juga yang karangan bunganya satu rumah duka itu karangan bunga dari orang yang mengenal dia. 啊，但是呢，有些人呢。 他的花板呢，真的是排满了整个聚会的地方。 Bahkan ada yang sebanyak jalan di mana orang itu tinggal di perumahan itu, maka karangan bunganya turut berduka cita itu sepanjang jalan. 还有甚至在他所住的地方，整条街道都
Dunia dapat menyajikan penghargaan dari bunga-bunga semacam ini. Dunia dapat menyajikan, memberitahukan betapa arti hidup orang ini dengan hadirnya orang-orang penting. Dunia bisa men-setting satu ritual ibadah penghiburan ketika akan berangkat peti itu keluar sangat megah, dan saya pun ketika di dalamnya merasa terhormat walaupun saya tidak termasuk bagian mereka. Namun Bapak Ibu Saudara sekalian, sehebat-hebatnya ritual penguburan manusia yang dunia ini bisa bikin, tidak pernah ada yang bisa berbanding dengan Musa. 即使人类能够做出最大最华丽的葬礼，可是没有一个葬礼能够好像摩西的葬礼。 Sang Pencipta langit bumi dan manusia datang langsung hadir memberikan apresiasi penghargaan kepada seorang hamba yang kecil yang lemah. 创造宇宙万物和人类的那么大能的神，他却来为一个软弱。 卑微渺小的仆人做葬礼。 Tuhan Allah pencipta yang dahsyat dan mulia turun tangan sendiri, Bapak Ibu. 荣耀的创造者主亲自的埋葬。 Dan sangat mengharukan kalau kita melihat gambaran itu. 而且当我们看到那个景象，肯定会感动我们。 Dia sang pencipta yang agung membopong jasad sang ciptaan yang kecil yang rapuh, lalu mencari satu tempat dan menaruhnya di situ, dan tidak ada satu orang pun yang mengetahuinya, dan memberikan perintah agar penghulu malaikat Mikael mengawasi berjaga-jaga atas jasadnya. 荣耀的上帝，他托付着这个弱小的尸体，找到了一个地方，要把它放在那里，甚至于吩咐天使长。 Bapak Ibu Saudara sekalian, sebenarnya apa yang terjadi pada diri Musa? Apa yang dialami olehnya? Tentunya Tuhan melakukan semua itu dari anugerahnya yang tidak bisa diintervensi. Tapi saya mau menyimpulkan bagian sosok manusia yang lemah itu adalah setia sampai akhir berjalan bersama Tuhan. Pergaulannya, perjalanannya bersama Allah membuat Musa mengalami anugerah yang terus memperbaharui hidupnya. 所以摩西一生与神同行，神的恩典领导他，他不断的被神更新。 Hatinya itu semakin seperti hati Tuhan. 他的心越来越好像上帝的心。 Hatinya yang lama dibersihkan dan yang keras menjadi lemah lembut, hidupnya selaras dengan kehendak Allah. 那个刚硬的旧的心肠已经 不断地被神更新了，成为一个柔和谦卑的心。 Dan yang ada sekarang adalah suatu hidup yang bukan tentang dirinya sendiri, tetapi hidup tentang Allah dan keselamatan manusia. 所以摩西活着不再是为了他自己而活，乃是为神，为所有的人而活。 Alkitab mencatat dalam Bilangan pasal 12 ayat 3. 圣经在民数记第十二章第三节讲。 Adapun Musa adalah seorang yang sangat lembut hatinya, lebih dari setiap manusia yang ada di atas muka bumi. Hati yang lemah lembut, hati yang ilahi, ini muncul pada Musa dan terlihat nyata di dalam doanya kepada Tuhan.
摩西那个谦卑柔和的心，在他的祷告文词句里面很清楚的表达。 Saat itu, saudara, Tuhan Allah sudah betul-betul tidak bisa mentoleransi pemberontakan umatnya Israel. 当时神非常的愤怒，他容不下那些。 Nah, Tuhan Allah akan menghancurkan umat ini dan menggantikannya dengan Musa dan keturunannya. Tapi saudara, Musa di hadapan Tuhan menaikkan doa yang ini. Keluaran 32 ayat 32. 在出埃及记32章32节 Tetapi sekarang kiranya engkau mengampuni dosa mereka itu. 倘若你肯赦免他们的罪 Dan jika tidak, hapuskanlah kiranya namaku dari kitab yang telah kau tulis. 不然求你从你所写的册上涂抹我的名。 Saudara sekalian mencermati doa yang ini. Kita bisa merasakan betapa hancurnya hati Musa. Betapa Musa bergumul sekali ketika memohonkan belas kasihan atas umat Tuhan. Israel yang selalu memberontak dan pantas binasa. Berkali-kali menyakiti, berkali-kali melukai Musa. Tapi Musa hari itu di dalam anugerah Allah, kelembutannya bereaksi dan dia mengampuni mereka lalu memohonkan pengampunan kepada Allah. Bahkan klimaks dari kasihnya itu kelihatan ketika dia mengatakan, jika engkau Tuhan tidak ampuni mereka, hapuskan nama saya dari kitab kehidupan. 而且他那个伟大的爱表现在他的非常艰难说出的那一句话，倘若不然的话呢，你把我的名字除掉。 Saudara, Bapak Ibu, Saudara sekalian yang kasih Tuhan. 所以主内亲爱的弟兄姐妹， catatan Alkitab untuk doa Musa ini sungguh menarik. 我们可以看到圣经在记载这个摩西的祷告词语一个很吸引人的事情。 Terjemahan berbagai bahasa yang ada. 在各种不同的翻译版本里。 Maka terjemahan bahasa Indonesia dan bahasa Inggris itu mempunyai kemiripan. Doa Musa ini ada dua bagian depan dan belakang, dipisahkan dengan dua garis penghubung. 印尼文和英文的翻译呢，都是差不多一样的，就是。 这个祷告词分成两个部分，前面的句子跟后面的句子呢，中间有一个空白。 Rupanya di dalam terjemahan atau bahasa aslinya Ibrani itu memang ada tanda dua itu, dua garis yang menghubungkan. 就是呢有两条线，在原文希伯来文也是同样的有两条线。 Terjemahan bahasa Mandarin lebih dahsyat lagi, Bapak Ibu. 中文的翻译呢还是更厉害的。 Karena dua garis itu dijadikan enam titik. 因为呢，不是两条线，乃是六个句点。 Jadi ada enam titik lebih panjang. 一个六个句点很长。 Sepertinya itu adalah jeda yang cukup untuk menaruh perhatian khusus. 好像是一个一段很长的停顿的时间，令人深思。 Penafsir-penafsir menyatakan ini adalah bagian yang penting. 许多解经家说那一段。 Kalau hari ini ada emoticon ketika kita mengirim suatu message berita. 就是今天我们能够在写短信的时候呢，寄一些脸上的那个面容的群息。 Maka waktu itu penyalin-penyalin Alkitab memberikan tanda itu untuk memberitahu pembaca-pembaca berikutnya, Musa perasaannya, pergumulannya, keluh kesahnya itu muncul semua di dalam jeda yang ada.
那么当时所要表达的，这经家说，就是摩西正在非常大的挣扎，很忧伤，非常的痛苦。 Hatinya hancur, air matanya menetes. Yang mungkin sulit berucap perkataan doa itu. 他的心破碎了，他的眼泪掉下来，没有任何的言语能够表达他的心情。 Tapi Allah memimpin dia, kelembutan hatinya menguatkan dia untuk berdoa semacam itu. 可是神带领他，让他有一颗柔和的心，做出这样的祷告。 Kita teringat Yesus Kristus di atas kayu salib, Bapak Ibu. 我们也想起主耶稣在十字架上的祷告。 Untuk orang-orang yang melukainya, menjualnya, meninggalkannya, mensengsarakan dan membunuhnya itu. 对那些伤害他、出卖他。 背叛他，离弃他的人。 Yesus ucapkan doa, Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan. 主耶稣的祷告说，父啊，赦免他们，因为他们不知道他们所做的是什么。 Musa seperti Kristus yang lemah lembut. 摩西就好像耶稣那样的谦卑温柔。 Roh Tuhan sudah merubah hidupnya menjadi baru, hatinya adalah hati Allah. 神的灵已经改造了他的心，他拥有好像上帝的心肠。 Fokus hidupnya adalah Allah, perhatiannya adalah jiwa-jiwa itu diselamatkan dan memberi berkat pada mereka. 他的生命的焦点就是在神的身上，他的一生就是为了要成为别人的祝福。 Yesus Kristus memuji dan memberkati orang-orang yang hatinya seperti ini. 所以主耶稣称赞拥有如此温柔心肠的人。 Di dalam ucapan bahagia Matius 5:5 Yesus katakan, berbahagialah, diberkatilah setiap orang yang lemah lembut karena mereka akan memiliki bumi. 因为耶稣在马太福音那里说，温柔的人有福了，因为天国是他们的。 Memang Bapak Ibu, Musa itu tidak waktu hidup tidak sempat dan tidak bisa memiliki bumi di dunia, menginjakkan tanah Kanaan pun tidak bisa. 虽然摩西在他在世的日子没有机会 踏到那个迦南美地。 Namun dia memiliki tempat atau bumi yang lain di hati setiap orang Israel. 可是他在以色列人的心中有一个非常宽广的土地。 Di hati setiap orang percaya. 在每一个信徒的心中。 Sampai hari ini semua orang Israel ketika mengingat nama Musa. 一直到今天，以色列人当他们听到摩西的名字。 Yaitu Mose Rebenu, Rabi kita Musa yang tidak tertandingi dan tak tersejajarkan. 他们叫摩西是他们的拉比，是没有人能够胜过的，是永远第一的人。 Orang yang luar biasa. 是一个非凡的人。 Bahkan Tuhan pun mengingat dia. 这神也纪念他。 Orang ini ada di hati Tuhan. 他有在上帝的心里。 Allah memberikan apresiasinya yang mulia kepada dia. 神高举他，称赞他。 Musa hamba yang berusia 120 tahun. 所以摩西神的仆人，他活到120岁。 Mengabdi kepada Tuhan sampai akhirnya. 他一生忠心的服侍神到最后的日子。 Dia hanya bisa memandang Kanaan dari atas gunung Nebo, puncak Pisgah. 他只能够在那个毕士加的山顶遥遥看着这个迦南美地。 Entah bagaimana perasaannya. 在尼泊山他的心情如何没有人知道。 Ketika saya berdiri di tempat itu juga waktu itu, saya juga coba bayangkan apa perasaan Musa. Enggak bisa, saudara. 当我有机会也站在同样的那个山上，我想。 要想象摩西的心情，我真的说不出来。 Namun yang saya yakin, dia tahu saat itu dia tahu dengan jelas. 可是我深信一件事情，摩西在那个时刻很清楚的知道。 Misinya sudah genap, dia sudah selesai. 他已经完成了神托付他的使命。 Dia sudah mengabdi dan melakukan hal-hal yang harus dia lakukan. 他已经做完了神委托他的使命。 Dia sudah persiapkan semuanya sampai untuk generasi berikutnya. Yosua pun sudah dipersiapkan. 他已经为他的后代预备了，为他的接班人约书亚也已经预备了。 Dia tahu bagiannya sudah selesai. 他知道他的部分已经做完了。 Karena dia sudah hitung hari-harinya sedemikian itu.
Bagian berikutnya Yosua. 接下去是由约书亚来继续。 Maka pergilah dia dengan damai sejahtera. 所以呢，他就平平安安的离开这个世界。 Musa mati. 摩西死了。 Dalam keadaan sehat walafiat. 说到他还是没有身体没有衰败。 Matanya masih jelas, belum kabur, tidak ada sakit penyakit, masih kuat. 他的眼睛也没有昏花，他的身体也没有衰败。 Kok bisa mati? 但是为什么会死呢? Tentunya bukan karena sakit jantung, karena kaget. 当然不是因为受到惊吓而心脏病发作。 Bukan karena dia berpikir, Tuhan, kau terus menghitung kesalahanku sampai hari ini tidak kau lepaskan, kau serius tidak kasih kesempatan. 并不是说他在那里忧虑的在想，神没有给我机会，让我没有能够进到迦南美地，以至于他的心里被激动。 Tapi dia pandang, inilah anugerah Tuhan. 但是他可以看到这一切都是神的恩典。 Inilah waktunya yang Tuhan kasih kepada saya. 神已经给了他的年日已经满足了。 Dia sudah menjadi hamba yang setia dan menghadap Tuhannya. 他已经成为一个忠心的仆人。 Hamba yang telah finishing well, berjalan bersama dengan Tuhan. 他一生中已经拥有了一个完美的结束。 Hamba yang Yesus Kristus puji dengan mengatakan demikian. 是一个主耶稣所要佩服的称赞的仆人。 Wahai engkau hambaku yang baik dan setia, masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan Tuhanmu. 忠心的仆人，你可以进来享受你主人的丰盛。 Bapak Ibu Saudara sekalian, ]亲爱的弟兄姐妹, hari ini mungkin kita mengalami banyak kesulitan dan penderitaan. 今天也许我们经历到许多的困难和痛苦的事情。 Pandemi COVID-19 dan semua dampak-dampak yang diakibatkannya, lalu kita masuk new normal, apa yang akan kita hadapi di depan nanti? 这个新冠病毒的疫情不断的蔓延，现在呢，我们又进入了一个新的状态，所谓叫做这个 new normal. Ada juga pergumulan-pergumulan yang lain, saudara dan saya. Mungkin kita merasa diperlakukan tidak benar, tidak adil, dihina, dilupakan orang. 你我在生活中也经常会面对一些时刻，别人忘记我们，或者别人错怪我们。 Ketahuilah Bapak Ibu Saudara sekalian. 可是我们要知道一件事情。 Tuhan mengingat saudara. 神纪念你。 Tuhan mengingat setiap kita. 神清楚地知道我们。 Tidak ada satupun umatnya, anak-anaknya, hamba-hambanya yang dilupakan oleh Tuhan. 神永远不会忘记他所有的儿女，他的子民。 Dunia ini bisa melupakan. 虽然世人会忘记我们。 Orang bisa membuat kita bermasalah dan menjadi berat. 别人可能给我们制造许多的问题，让我们的生活很痛苦。 Banyak pilihan yang bisa saudara dan saya ambil untuk berhenti. 生活上有很多的选择，可以让我们停止下来，不要服侍。 Saudara dikasihi Tuhan. 但是亲爱的主内弟兄姐妹。 Tetaplah setia. 我们要自始忠心。 Terus berdoa. 不继续的祷告。 Berjaga-jaga. 一直谨慎, baca firman Allah, renungkan dan jalankan itu. 昼夜思想, 读神的话语, layani dia, persembahkan dirimu. 服侍神, 奉献我们的生命, tetap mencintai dan mengampuni. 继续的爱人, 也愿意饶恕, jangan pernah lupa mengabarkan Injil. 也不要忘记, 不断地要传福音, persiapkan generasi berikutnya. 为接下去的后代来预备。 Nah, Tuhan melihat, menyertai saudara sekalian. 神肯定的看见你的行为，也与你同在。 Tuhan yang setia akan beri kekuatan kepada saudara melakukannya. 没有改变的上帝，他是忠心，他一定持守。 Mohon Tuhan berkati kita sekalian. 但愿神来祝福我们每一个人。 Menguatkan kita berjalan mengiring dia sampai pada kesudahannya. 求神坚固我们，与他同行，一直到终点。 Mohon Tuhan menolong kita. 但愿神帮助我们每一个人。 Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara sekalian. 求神祝福每一个弟兄姐妹。 Amin. Amin.
Mari kita mengingat dan mengucapkan pengakuan iman kita seturut dengan pengakuan iman rasuli yang berbunyi demikian. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, kaya langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, Gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kebaktian pada hari ini diselenggarakan oleh PPMK GKI Klasis Priangan. Sedianya kalau menurut jadwal adalah bagian dari GKI Tutamas Batam, namun kondisi Batam saat ini sangat tidak memungkinkan untuk bahkan hanya sekedar untuk merekam ibadah secara online, sehingga hari ini PPMK yang menyelenggarakan. Dan saat ini juga kita bersyukur untuk Pendeta Suryawan Edi yang sudah menyampaikan firman Tuhan pada hari ini, dan kita akan masuk di dalam doa syafaat. Minta. Baik, mari kita masuk dalam doa syafaat. Tuhan, kami bersyukur untuk bagian firman Tuhan yang sudah kami dengarkan. Kiranya kami boleh terus hidup di dalam anugerah Tuhan, di dalam masa-masa sukar, masa-masa tidak sukar, masa sulit, masa senang, masa duka. Kami meyakini Tuhan akan selalu beserta dengan kami. Saat ini kami terus berdoa Tuhan untuk berbagai daerah di Indonesia yang masih bergumul, yang masih terus berjuang dengan pandemi ini. Kiranya Tuhan tolong supaya bersama-sama kami boleh berjuang, kami boleh disiplin, kami boleh sungguh-sungguh hidup dengan baik, mengikuti aturan-aturan dan arahan-arahan dari pemerintah kami, pemerintah di kota kami. Kami juga berdoa buat gereja-gereja Tuhan dengan berbagai macam wacana, rencana untuk reopening gereja. Kami mohonkan kiranya Tuhan berikan hikmat dan karunia, berikan kemampuan buat kami untuk bisa membuat keputusan yang bijaksana, agar reopening ini boleh sungguh-sungguh membawa kehidupan, boleh sungguh-sungguh memberikan pertumbuhan rohani bagi setiap jemaat Tuhan dan hamba Tuhan yang melayani. Kami juga berdoa untuk setiap hamba Tuhan, pendeta, penginjil, calon pendeta yang melayani di gereja-gereja dengan cara yang baru ini Tuhan. Berkati mereka Tuhan, berikan kemampuan untuk terus berkreasi, terus bereksplorasi, terus membagikan apa yang boleh mereka bagikan kepada jemaat, supaya setiap domba yang Tuhan percayakan boleh tergembalakan dengan baik. Terima kasih Tuhan, ini doa kami. Kami terus berdoa buat bangsa negara kami. Kasihanilah bangsa negara kami ini Tuhan, berkatilah dan lindungilah. Kami menaikkan doa syafaat kami ini hanya dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus yang mengajarkan kami berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, sama seperti kami juga mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami dari yang jahat. Karena Engkaulah punya kerajaan, kuasa, dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Jemaat yang kasih Tuhan, saudara dapat memberikan persembahan kepada jemaat saudara masing-masing, baik dengan cara transfer maupun dengan cara scan QR code. Untuk pembimbing persembahan hari ini, ayatnya diambil dari Roma 12 ayat 1 berbunyi demikian. Karena itu saudara-saudara, demi kemurahan Allah aku menasihatkan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah. Itulah persembahan, itulah ibadahmu yang sejati. Mari kita menyanyikan lagu Pakai Hidupku Ini. Thank you.
Inilah persembahan kami Tuhan, kiranya Tuhan terima persembahan kami, Tuhan yang pakai untuk pekerjaan gereja Tuhan, dan untuk mendukung pelayanan Tuhan, dan untuk hamba-hamba Tuhan yang melayani. Berkatilah Tuhan, dan kami berdoa bersyukur dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Jemaat yang kasih Tuhan, saya undang bangkit berdiri, mari kita sebelum mengakhiri ibadah kita hari ini, kita menyanyikan doksologi. Pergilah dengan damai sejahtera dan terimalah berkat dari Tuhan. 但愿我主耶稣基督的恩惠，天父上帝的慈爱，圣灵的感动带领，常与你们众人同在，从今时直到永远。 Kiranya kasih karunia dari Kristus Yesus Tuhan, kasih sayang dari Allah Bapa Surgawi, kuat kuasa penghiburan pimpinan Allah Roh Kudus, menyertai Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, dimanapun juga berada, dari saat ini sampai selama-lamanya. Amin. Amin.